Пӗр пӑт тӑвар ҫисен те ҫыннӑн мӗнпур вӑрттӑнлӑхне пӗлсе ҫитерейместӗн. Элӗк районӗнчи ҫамрӑксене шывра тухнӑ инкек тата та ҫывӑхлатнӑ. Паттӑр яш-кӗрӗм вӗри чӗре кӑкӑр палли илме те тивӗҫнӗ. Вӗсенчен пӗринпе Алексей Григорьевпа тӗл пулма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Элӗк районӗнчи Анаткаса ҫитрӗ. Пӗлтӗр ҫӗртме уйӑхӗн 4-мӗшӗнче каҫ кӳлӗм Элӗк районӗнчи Анаткасра шӑпӑрлансем кимӗпе ишсе хурсене хӑваланӑ. Хыҫалтан пӗр шӑпӑрлан вӗрсе хӑпартмалли матраспа пынӑ. Кӗтмен ҫӗртен вӑл шыва анса кайнӑ. Вара эпӗ шыва сикрӗм те ҫавӑн патне. Вара эп хам ҫӑлӑнман пирки шӑллӑмӑн жилетне Пӗрсе пачӗ те вӑл мана. Вара вӑл жилетне Семӑн хырӑмӗ айне хурса ишсе тухрӑмӑр. Алексей ун чухне 12 ҫулта ҫеҫ пулнӑ-ха. Хӑй те ишме пӗлмен. Ҫапах та ҫывӑх тусӗ инкеке лекнисене курсанах пӗр тӑхтамасӑр шыва чӑмнӑ. Ксюшӑн амӑшӗ инкек вырӑнне васкавлӑ ҫитсе путакан ачана хӑвӑрт пулӑшу панӑ. Алексейӑн ашшӗ Владимир ҫав вӑхӑтра кӳршӗ ялта пулнӑ. Ывӑлӗ паттӑрла ӗҫ тунӑшӑн питӗ савӑнать вӑл. Ҫамрӑк чухне хӑй те пушар сӳнтерсе курнӑ иккен. Ҫавӑнпа виҫӗ ачине те хӑрушлӑхран хӑрамалла мар тесе вӗрентет. Хамӑн ачашӑн мӗн туса ҫын пек йывӑр вӑхӑтра ҫухалса кайманшӑн савӑнатӑп. Йывӑр вӑхӑтра ҫынна пулӑшнӑшӑн хӑраса тӑман, пулӑшнӑ. Хам пулсассӑн эп ним тума та пӗлмест пуль. Ҫухалса каятӑп. Маттур тетӗп. Ана Алеша та, Ксюшӑна та. Ҫамрӑклатсам шкул ачисем хӑйсем пирки шутламасӑр ҫын пурнӑҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Хула хӗрачи Ксения Афанасьева кукамӑшӗ патне хӑнана килнӗ пулнӑ. Йывӑрлӑхран хӑрамасть вӑл. Инкеке ҫын лекнӗ ҫынна хӑвӑртрах аллине тӑсса парать. Раҫҫей кунӗнче ҫамрӑк паттӑрсене вӗри чӗре кӑкӑр паллипе чысланӑ. Алексей хӑйне пӗрре те паттӑр тесе шутламастӑп тет. Радиотехникӑна юратакан каччӑ раципе усӑ курса тӗрлӗ радиохума кӗме ирӗк илнӗ. Уйрӑмах тӗнче уҫлӑхӗнче ӗҫлекен космонавтсем ҫӑлав службисем пӗр-пӗринпе калаҫнине итлеме тӑрӑшать. Хӑй те вӗсем пек пулма ӗмӗтленет. Хальлӗхе вара тӗрлӗ техника тума вӗренет. Калӑпӑр, мотоҫавапа велосипеда пӗрлештернӗ вӑл. Ҫак инкек хыҫҫӑн вӑл ҫӑлавҫӑ пулас ӗмӗтпе пурӑнать. Ҫиччӗмӗш класран вӗренсе тухнӑскер кадет корпусне вӗренме кӗресшӗн. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.